Mae cenhadledd ffermio Rhydychen yn ddigwyddiad blynyddol, yn ddigwyddiad o bwys. Mae'r ffermwyr, mae'r gwleidyddion, mae'r gwyddonwyr yn dod ynghyd mwyn trin a thrafod. Ac yn flynyddol mae'r gymdeithas yn anfon pobl ifanc i'w cynrychioli nhw yn y gynhadledd. Ac eleni, mae'n braf iawn, medru llongyfarch Carys ag Aled yn fan hyn. Aled, Gollen Carys o Fagwyr. Congratulations. Beth oedd rhaid i chi wneud rwan mwyn cael y fraint yma o fod yn Rhydychen yn mis Ionawr? Ie, yn sicr fraint ydi. So'r cam cyntaf oedd cael fy enwebu i mynd ymlaen o'r sir. So ni'n hynod o ddiolchgar i Mrs Sheila Warner am roi enw mi o ymlaen. A wedyn o hynny cael sgwrs efo'r tîm sydd yng Nghlwyd i trafod i weld os fi oedd yn digon dda i mynd ymlaen am y sir. A dwi'n siŵr ar y Carys gael un fath lawr yn Sir Fynwy. A wedyn o hynny ar ni mynychu ar sioe a chyfwelu yma i weld os oedd amcanion ni am dyfodol ac am yr conference yn ynghlwm efo be o'n nhw'n disgwyl. Dwi'n siŵr bod y ddau yn eich edrych ymlaen. I'm sure you're looking forward to this experience. What will being there mean to you, Carys? Well, I've actually wanted to attend the Oxford Farming Conference for a number of years, being in the sort of land-based, so I'm a rural chartered surveyor and also involved at my family's dairy farm in Monmouthshire. And I've heard all about the Oxford Farming Conference from sort of colleagues and people that I work with, and actually it's really exciting to be able to go, particularly in 2019, which is going to be such a critical year with Britain coming out of the European Union and Common Agricultural Policy. So I'm really looking forward to obviously speaking and hearing some of the debates and sort of discussions that are ongoing, really. Yeah, and the theme this year is World of Opportunity. Indeed, yeah. Be ti'n disgwyl byddwch chi yn ei drafod yn Aled? Wel, ymesonol dwi'n edrych ymlaen yn arw i glywed Sir Lockwood Smith yn siarad. Wedi'r cyfan ffarm yn ucheldir Gogledd Cymru sgen ai adre. Felly, trio edrych ymlaen i'r dyfodol a gweld beth ni'n gallu gwneud efo'r wyn allanellau Cymraeg mae'n y dyfodol i ddod. Mae'n cyfnod sydd mor ansicr, wel i bawb yn gwirionedd ac i amaethwyr yn arbennig. Mae gweld y wen ar eich gwynebau chi'ch dau yn rhywbeth braf iawn, rhywbeth i ni gofleidio ond ydy i'r diwydiant. Mae llongyfarchiadau calonog a mwynhewch y profiad yma mis Ionawr. Diolch yn fawr iawn. All the best. Thank you.